Kapitan na ko ron. Kining lang hagad karon sa lyrics lubunggaan. Akong linya sakit pa kay sa makutan ka og laang. Kay piti mo daan mura ni rebuildingan ni kamang pangandamdaan og tubig kay sobra pa ni sa halang. Buto daan way paltos kay di ni gikan sa danaw. Wa pa kakita ni Itza pero perming labaw. Raglat tagaw pero permi naas babaw. Wa pa gay naliso action na mo og kaamaw. Sa tanan mga nanukol tanan tumong. Panghadlaon ra ko ni diri ang mga dudong. Gaugong ug gakayo akong pulong. Mura bag putol nga break diri na ko wala gyud kapugong. Purya gaba inyong kabanga minura. Kami min ibit diri pwede na mo manguli. Kada tira mga sama dili ra ni pangusay. Paborito ni diri bisag wala sa Pagpaki ako.